Akpe le Ʋenyigba TV le dɔ fia yi ke mía anɔ gegem ɖe ale yi ke nu ƒe asi le dzi yim le Ghana dukɔ me. Ke fifi la yi ke míle nu ƒoma, mía age ɖe abladzo, mankani kpakple agbeli ƒe akpa dzi yi ke míaxɔ nu ƒe asi yi ke mía awɔ dziɖuɖu ɖeka eve kpakple mía enɔ yi ke ne le emiawo dzra. Mele ku ata na mi wò ŋkɔa? Mele ku nye ŋkɔ nye Mercy Kovɔ. Mercy Kovɔ. Mele ku sɔgbɔ ƒe si me ko nèdzrana nu lea? Mele ku o. Akpe mele ku enɔ kie ye nye mankani le ɖoɖoa me ɖe aleke wòkɔ le? Ɖoɖoa me le 5 cedi, 10 cedi. Ekema 5 cedi, ye ya 5. Aleke asitsatsa kɔkɔ yi me? Asie menyo kura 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 kura. Womele naneke ƒlem o. Enuwo hã xɔ asi. Ne mi bia na amewo va bio ta ko ɖeko woaʋu dua dzo. Ne woyi asieme ɖeko woaʋu dua dzo. Ena be fukpekpe le mía dzi ale gbegbe be menye vi o. Mía amewo miganye ame tsitsi kura ya la, mito teƒe aɖeke yi alo aɖo ʋua yi teƒe didi.